Siguiendo ku e presentashon akinan for di NV by Clyde, bo por imaginá bo mes ku nos tin beyesa na mente, enfokando riba lokual ta beyesa di kabei, produktonan interesante ku tin riba merkado i sigur ofertanan speshal p'e fin di aña. Beyesa. Beyesa. Manrique Capriles ta presentá su kampaña di fin di aña ku e produktonan di John Frieda. John Frieda su produktonan no ta deskonosí pa nos. Nan tin diferente produkto, sea si bo ta buska e shampoo ku e conditioner. Otro produkto ku John Frieda ta ofresé ta e leave-in treatments ku ta fortalesé bo kabei, spraynet ku ta spesialmente kontra humedat, produkto anti-frizz pa bo kabei ta op en top durante henter dia. I e produkto aki no ta solamente dirigí pa kabei. E produkto aki tin un liña super ekstenso manera sunscreen lotion pa kara, algu ku ta sigur pa e uso diario. Obtené e look ku abo ta deseá. Transformá bo kabei i kuero di uno bon pa uno fabuloso. I esei no ta tur, tuma nota ku John Frieda su produkto ta ofresé un reparashon kompleto ku Root Awakening i, lo mas importante, e ta duna bo kabei èkstra volúmen. Pa hasi bo kompras mas eksitante, partisipá pa gana un tremendo premio. Kumprando bo produktonan di John Frieda, bo por partisipá pa gana un total di 300 florin pa bo Christmas shopping na bo tienda preferí. Esaki ta posibel solamente kumprando bo produktonan di John Frieda na un di e supermerkadonan partisipante. E supermerkado ku ta partisipá e aña aki ta Ling and Sons, Kong Hing, Superfood òf Warun. Una bes ku bo a kumpra tur bo produktonan favorito di John Frieda, depositá bo prueba di pago ku bo nòmber kompleto i bo number di telefon òf selular na Manrique Capriles i asina bo por ta un di e felis ganador di e 300 florin ku lo bo por usa na bo supermerkado preferí. Manrique Capriles ta situá na Wayaca 33 D ku su number di telefon 583 4736.